Thilha thusim ana ngai kit u hite. Hiche phat lai chu kum 2007 lai chu ahitai. Chandel District sunga Maring ho khosung khat ahin, kaloi ho toh CC Road khat a hi tolhang a kalup u ahi. Thilha hi thum vei kana mu ahitan, amasa teni a chun chuti tah in kichat tijatna jong kana nei poi. Athum chenna a kathilto vang hin, khonung jeng in jong nasatah in kalungthim agimsah lheh jingin ahi. Jan nidan pung 2 makhai vel a thilsoh ana hi e. Mi khat hi gaophel phul in kalupna kom lah a chun ahung vah lele in, alim amel kicheh tah a kamu lou vang a chun, agongso atahsa umdol le aluchang gongso chu kaloite lah a mi khat mel a kana mu ahi. Ahinlah koi ahi kicheh a kahet lou jeh a chun, kalup khompi kaloipa chu kasih khangin kavetsah le, aman vang amu thei pon ahi. Avel vel a kakopeh vang a chun amu thei deh tapon, hijeh chun kalung adong thim tan, ken jong thodoh a del ding lung a kagel a, kakipatdoh got tah hin pam langa achomdoh in, achopdoh doh a chun bangsah banglhang chu mi tampi in thingkeh a thakhat tah a ajep bang khun, khojahna theilou khop in avoh choh lha jing tai. Inchung langva tin ho jong chu mi tampi in thakhat tah a abulu bang a khun songtum kilhahsah abang jingin ahi. Hichun kei jong polang a chun kachomdoh pai ngal tai. Kaloi ho jouse jong tijat tah in alupnau cheh kon a chun kin le bong a chun athoudoh uvin ahile, aluchang ketat to loi, bang a kisu loi aum uvin ahi. Amaho jong ahung chopdoh le kei achomdoh masapen pa joh chu eihekhel uvin, eitongkha deh chet uvin ahi. Hiche a hung chomdoh lah a chu kamit a amel kilang, kaloipa tah jong chu pang nalai ahi. Hiche nikho a kipat na chun hiche kaloipa jong chu nidang bangin dai jong kadai ngam tapon, ama jong chu kamu popo le mithisa mel in kamu jin, kalungthim anop thei tapon ahi. Hiche kalunggel nopmo chu kaloite khatcha koma kana seidoh pon ahi. Hiche kaloipa jong chu kum khat jouvin ji ahin nei in, aji nei lha thum ham khat jouvin ahinkho ana bei tai. Tuchan in hiche incident kato chu kalunga ahing jingin kamil thei poi. Athil hin post ding hi true story ahin, phohtu, fiction ahilou jeh in, min ho hi alhem kahin mang ding ahin, eina hethem uvo loite ho. Aban le kaseikhel ho jong chu ahithei dan dan in eina ngaipeh jing uvo. Khaile pan taute. Asim nopna din atohpa sei bang bang in hin sei tange. Amun le amol ho jong kahin seidoh lou ding ahi. 1990 lai chu ahitan, kakhouva dinga sakap thimpen le gamleng a che diu mi kahi jeh a chun min jong eina pahcha thei mama uvin, kagep lheng uva chu sa kikhai mat jing jing a kakoi jing ahi. Nidang a chun sakap in kache jingin, thilha thom husa chu kaja jep jep jinan, hinlah chuni a kasakap chu kidang kasan kaimil thei poi. Hiche ni chu kei jong kasao gap lhenga kakoi pen u chu kaneh bei diu phat na chun kei jong sa kachan jina mun langa sachang dingin kahung kisadoh pai kit tai. Amun ahile Ukhrul lang ahi. Kakipatdoh a chun pung 12 val hiu hiu ahitai. Kei jong kakipatdoh in kache pai tai. Kache kache le khosung kakhel pan pan. Kigamlha nailou va hin kalampi dinga chun theoboh, thingbah kisat lha alompi a khun ana kikoi in, kamu mu a chun, hoilang koi eng si ham hilai a, mi lampi ding laitah a hiche kikoi katin, aphun toh kalahdoh kathon. Lamlhang langa kapaidoh tai. Kache che kit le lamsah lamlhang a chun vacha jat chom diu ahonpi a, lenglele bang a khun ahamdan jat chom tah in ahamun, ayau lah lah jing uve. Kin vang thupi in kagel pon. Kachena ding chu jangjal in kajon thotho e. Sao thim tah kajot na hin, kasachanna ding mun chu kalhung tai. Kei jong sachanna ding ho kakisem tup in, chomkhat chu sa thipchet in kachang tai. Sa kachan phat til a chun nisa akihei tai, hinlah sa husa ding mong mong kaja nai poi. Kin jong thipchet in pungkah khat tabang Kahin chang be kit le, sahlanga konin ngalchang husa tobang kaja tai. Kasachanna mun chu sabol, loiho kibol jina ho tobang khu ahi. Ngalhon tampi husa kajah jeh a chun ken jong ahungna dilang u chu kameithel in kana doi in, kap ding se dimin kana pang tai. Thom gin chu la hung lhung ta mong mong lou. Agin kajah a kona chu direct a hung diu hile, sotna chu hung lhung diu ahitan, ahinla sa kiti mong mong hung doh lou kei jong. Kalungkham thim pum a chun ahungna diu lang chu kave ve jing tai. Upoh lou hela ka um a kanga nga laitah chun, ngalchang neo khat ahungin, bol lah chu avel le le in, chomkhat jouvin ache kit tai. Aneo jeh a chu kakap lou ahi, ajo le alen jo, kino jam khante kati a alen ho joh chu ahung diu kana nga ahi. Kagel bang le kaginchat bang a chun chomkhat jouvin, sa ahonin tampi ahung kijot tauve. Adoh masa adoh nunung chu kavet le, pohkhop set set ahiuvin, ahung tap jep phat uva chun kap ding pen kahe tapoi. Kei jong kalung aboi thim tan, chomkhat jou a chun, achaina pen a khat chu, tuhgup val ding khat ahung val lut dop dop kamun. Akina kinin kameithel a chun kadoi pai tai. Hoi diuvin kadoi in, kap ding sa dima, amehna kameh got chet le, achunga chun tehse samkang khat, pon jong eiho numei ho akisil diu phat le, akidip ve jiu bang a khun, pon khat kidip ve pum a khun, ngalchang chung a chun ahung tou kamu tai. Abul a chun kamit kahisah in kamit chu kanu in kavet kit le, angai bang ana hi. Ngalchang chu la aha ti taute, ahoi dan chu hitobang ngal hoi kamu kha naipoi. Ka it val jeh a chun kap lou ding pamai kasa tai. Ahinla, kap ding kati vang a chun, kati aja thim in, nopmo kalesah kit in, hitia a, kap ding le kap lou ding kasei kah le kah a chun, ngal chun einai mama jing tai. Thi le thi tin kahin kap chop jing tan ahile, achangin ngal akhah khah chun, mihem pen gin bang a khun, anai atin amun a chun alhu den tai. Ale achunga tounu jong chu, ngal kakap kap a chun lunghang tah melpu bang a khun eiven. Eivet le eivet lou a chun, kathingphung touna a kon a chun, eikison lha bang a khun, kiging man louvin kahung leng lha tai. Ipi ti kachuh ham, kachuhna a chu kalu katah khah hitei ding hija, kho kahe tapoi. Kho kahin hetna chun kho ana thim in kakom lah chu husa achoh lha jing e. Ol ol in chatmo sasan kahung thoudoh in kakom lah chu mitcho bangin kakimai lele jing e. Kati ajan, kalu na kasan kakhoi le, thisan kakhoi khan kadip adap in katha abei liuve. Hichun, kasangkhol kasuh in kalu chu kahin kitom in ol ol in inlang che din kahung kipatdoh tai. Kho athim jeh a chun lampi che dan ahahsa lheh jing e. Hiti chun ol ol in kahung toi toi in ahile chomkhat jouvin lampi kahin pha tai. Lampi kaphah kon a chun kalunggel jong anom dom tai. Ahinlah katha vang achao lheh tai. Kameithal jong la ngam talouva kasachanna a chu kahin dalhah ahitai. Hiti chun muthim lah a chun lampi kahin jui jui le lampi kahin phah a chun kakom thingphung lah chu ipi ham khat lhai hile kilom in, poh lah lah in thakhat in lhai gin tobang kahin jan. Kakin dan dan chu posi kongfu a mi toh kitel ding bang a khun kapang man e. Ahinlah athip pai kit jeh a chun kei jong ol ol in kahung tai. Kalsom hiding ham kahin jotdoh jouvin, kanung langa konin mi tusa kou kiti tobang kahin ja tai. Kin vang mihem hitaponte katin, kathei khamkham a chun kahung jam tai. Sot jong jam man louvin mi khat kamasanga adin chu athim lah ahi vang a chun vana ahsi ho athin jeh a chun kagalmu thei e. Gal kiti jongle naicha bou ahi, mo a kakoma umlou jeh a chu gal kati ahi. Akina kinin lampi panga thingphung pang khat na chun kakisel pa in agu in kave lheh e. Mipa chu la ading den jing, hoi diu a kavet le akengin tol asukha poi ti kahetna chun kalu a bom ti ahung phan, kati ahung phe lah lah in kachao dehset tai. Kanung langa husa tuhsa gin chu la ahung nai tul tul jing e. Eiphah mama ding phat na chun thi le thi tia kahung jam tai. Kamasanga lampi a dingpa toh chun kinaicha kaphah chun kamit kasingin kahung euvin kahung lhai phei e. Ama kakhel khel a chun, uicha lhai gin bang a khun kanung chu pohlah lah in ahung ging phei tai. Ipi ti kalhai vang a chun, kanung chet chet a chun, thil gin chu kaja jenge. Hitia genthei tah a kahung lhai chomkhat jou a chun, katha chu umlou mong mong hitan tin, tol a chun kakisep lhu tai. Kalup den pum a chun, athi ding bouva kigel laitah chun, kakoma thing ho chu ahung kisat gingin akiphuh lhuh bang a khun, eisep kha deh deh in ahung lhu kit tai, ahinla, imacha kimulou khop lel, imacha kimulou khop le, lel mana hitia mo alup den thei ahilou jeh a chun, kahung thoudoh kit in, kahung thah lhai kit tai. Hajam a kahung jam le kamasang a chun, kasakap le achunga tounu lim tobang chet chu alhai in, achunga tounu chu anui phei peh in, kakho kalhun ding phat a chun, ading hon in, eive hon in kin jong kaven, ngaidam kathum in kakap jing tai, ahinla, kangaidam thum chu kanna lou abangin numeinu chun, ipi ham khat sei bang a khun eikoh in aphun belbul e. Upai lah kinei lou, bol ding lah kihe chom lou. Tehsenu phun chu kangai chai kei in, achedoh jou hon a chun ol ol in, in kaga lhung e. Kalel val jeh a chun, ka inkote jong ima seipeh sese louvin kalum in ka imu tai. In kalhun a chun jan pung 8 lang ana hitan. Jan kim a chun kakho aseh in kalel mama jing e. Jing khovah a chun thil umdan kasei in, ajan kit a chun, mang khat kanei in kamang a chun, kasakap chu kamun achunga tou numeinu jong chu kamui. Kavet kavet le kakoma ahung hon in, kakoma tehsepu nu chun, khatvei nia kachapa neikap lih peh got jeh a chun, nachunga kalung ahang lheh e. Tha teitei ding kati nahin hinla, kalamkai hovin eikham jeh uva katha lou nahi ahinla, tukal hiche lhanga khu nahung kit ngeingei le, hing le dama nakile lou ding ahitai. Hijeh a chun nathi nom lou le, hung kit tahih in, eitin ache mang hon tai. Akal kei jong che jong kache tapon, sakap jong kanga vang lah tai. Thilha thusim ana ngai kit u hite. Hiche phat lai chu kum 2007 lai chu ahitai. Chandel District sunga Maring ho khosung khat ahin, kaloi ho toh CC road khat a hi tol lhang a kalup u ahi. Thilha hi thum vei kana mu ahitan, amasa teni a chun chuti tah in kichat tijatna jong kana nei poi. Athum chenna a kathilto vang hin, khonung jeng in jong nasatah in kalungthim agimsah lheh jingin ahi. Jan nidan pung 2 makhai vel a thilsoh ana hi e. Mi khat hi gaophel phul in kalupna kom lah a chun ahung vah lele in, alim amel kicheh tah a kamu lou vang a chun, agongso atahsa umdol le aluchang gongso chu kaloite lah a mi khat mel a kana mu ahi. Ahinlah koi ahi kicheh a kahet lou jeh a chun, kalup khompi kaloipa chu kasih khang in kavetsah le, ama in vang amu thei pon ahi. Avel vel a kakopeh vang a chun amu thei deh tapon, hijeh chun kalung adong thim tan, kin jong thodoh a del ding lung a kagel a, kakipatdoh got tah hin pam langa achomdoh in, achopdoh doh a chun bangsah banglhang chu mi tampi in thingkeh a thakhat tah a ajep bang khun, khojahna theilou khop in avoh choh lha jing tai. Inchung lang vatin ho jong chu mi tampi in thakhat tah a abulu bang a khun, songtum kilhahsah abang jingin ahi. Hichun kei jong polang a chun kachomdoh pai ngal tai. Kaloi ho jouse jong tijat tah in alupnau cheh kon a chun kin le bong a chun athoudoh uvin ahile, aluchang kitat to loi, bang a kisu loi aum uvin ahi. Amaho jong ahung chopdoh le kei achomdoh masapen pa joh chu eihekhel uvin, eitongkha deh chet uvin ahi. Hiche ahung chomdoh lah a chu kamit a amel kilang, kaloipa tah jong chu pang nalai ahi. Hiche nikho a kipat na chun hiche kaloipa jong chu nidang bangin dai jong kadai ngam tapon, ama jong chu kamu popo le mithisa mel in kamu jin, kalungthim anop thei tapon ahi. Hiche kalunggel nopmo chu kaloite khatcha koma kana seidoh pon ahi. Hiche kaloipa jong chu kum khat jouvin ji ahin nei in, aji nei lha thum ham khat jouvin ahinkho ana bei tai. Tuchan in hiche incident kato chu kalunga ahing jingin kamil thei poi. Thilha thusim ana ngai kit u hite. Christmas kon le bazar kai, shopping akoi jousen kibol cheh ahi. Kaloipa hi Christmas mang dinga sepai chuti hung potdoh ahin, gari neothah khat ahin kichoh chu ken jong kaga thum in, Lamka langa bazar kaga che tai. Gari neo a Lamka che kahi jeh a chun, nisa lhum lam jong kahe tapon. Nilhum kei in Lamka khopi sung chu suhlen toulen katho tai. Chaga noimu kana bah jing dan ahi. Kho hung thim phat na chun kei jong in lam che ding kahin kigeldoh in, Sugnu lam jon in kahung kikap suh tai. Lamka le Sugnu kikah chu lhanmol cemetery tampi kho le kho kikah kijot pa ji ahin. Hiche lhanmol ho hi ana gimnei lheh jin, agamsung mihon jong thilha ana mu jing un ahi. Kho khat kahin phah a chun kho ahung jing mang kei tan, kei jong katimul ahung kithou tan. Gari chu anung lam toh akim avel kahin vemmui cheng in kahin tol pan tai. Kho khat kahin khel a chun numei khat lampi panga ana ding in gari ahin kham tan ahi. Kei jong kalunggel chu anom ma lenglung in, thilha lam lam jong kana geldoh thei tapon, tijat ma jong kahe tapoi. Ken jong gari kakham in, hoilam jon ding nahim tutah a kati le, in lam jon ding kahi, kho aban kho che ding kahi anti tai. Kei jong kagari neo nung a chun katousah in, lungmong tah in kahin kipo, kahung kipo lhun tai. Abana kho kahin phah lhun tan, kei jong dukan kom khat a kagari neocha chu kakham in, kanung vet le hiche nu chu ana um tapoi. Thakhat tah a katimul ahung kithou in kei jong dukan sung a chun kachom lut jing in, dukan neinu kom a chun thil umdan kasei le, thilha khat nahin kipoh hita chu me ahin ti chu, vo henu kaphahsam chu aja hen hon jing in kapotdoh ngam tapoi. Kei jong dukan neinu kom a chun kamoh tao tho tan, tujan na in uva nei gisah teitei in kache ngam tapoi kati le, mi nahung thahsah nange ati vang a chun kanom mong mong tapoi. Hiche jan a chun hiche dukan neite in a kahung geh pa in, jan khovah deh chen in thilha thusim kangai in, kei tabanga thilha hin toh jong tampi ana um dan ahitai. Hiche kal chu Lamka toh Sugnu kikah jan muthim noi a, avel a che lou dinga kakigel lhah ahitai. Adeh a gari neo a che lou beh ding ahi. Hiche kum ka Christmas man chu tijat nan hinkho kamang in, bongsa me jing jong tuitah in kana doh thei tapoi.